Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para dimana dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, yang mana kita masih berada dalam bab zakat binatang. Dan pada minggu-minggu yang lepas kita telah membicarakan zakat bagi unta, zakat bagi lembu, dan juga minggu lepas kita membicarakan tentang zakat bagi kambing. Jadi kita akan meneruskan sedikit ini fasal berkenaan dengan cara kita mengambil zakat daripada binatang ini ternakan sebelum kita masuk kepada zakat tanaman, insya-Allah taala. Ada perkara yang saya ingin ulangi pada minggu yang lepas sebab kita tidak ada masa untuk kita membicarakan dengan agak terperinci sedikit. Jadi hari ini insya-Allah kita akan mulakan daripada apa yang penulis ini mengatakan. Beliau mengatakan wa in kanat inasan aw dhukuran wa inasan lam yu'khaz fi fardiha illa unta. Kalau sekiranya seseorang itu ada binatang ternakan dan diwajibkan ke atasnya mengeluarkan zakat, dan kesemuanya adalah betina, yakni apa yang dimilikinya, ataupun ada yang jantan, ada yang betina, maka hanya dikeluarkan betina sahaja sebagai zakat. Illa ma taqaddama fi 25 inda faqdi binti makhad, kecuali kita ada pengecualian. Ini adalah berkenaan dengan unta. Kalau seseorang itu ada 25 unta misalan, diwajibkan dia mengeluarkan satu unta betina, tetapi kalau sekiranya dia tidak ada, dibolehkan dia mengeluarkan satu unta jantan yang umurnya 2 tahun masuk ini kepada 3 tahun. Begitu juga fi salasina bakarah, kalau sekiranya dia ada 30 lembu, maka dia tidak ada tabi', maka dibolehkan dia mengeluarkan musinnah, iaitu lembu yang betina daripada lembu yang jantan. Begitu juga wa fi khamsin minal ibil, kalau dia ada 5 ekor unta, maka dia mengeluarkan satu ekor kambing, ataupun dia mengeluarkan satu ekor unta, yakni sebagai ini zakat. Fa innahu yujzi'u ibnu labun wa tabi'un wa jaz'u da'nin, maka dibolehkan dia mengeluarkan ibn labun ini bagi 25 yakni unta, seperti mana saya mengatakan tadi. Dia tidak ada bintu makhad, maka dia mengeluarkan ibn labun. Begitu juga dengan kalau dia ada 30 ekor lembu, maka dia tidak ada apa kita mengatakan tabi', maka dia mengeluarkan musinnah. Dan bagi 5 yakni ekor lembu, 5 ekor unta, yakni dia mengeluarkan satu ekor yakni kambing yang umurnya yakni 1 tahun, ataupun yakni satu ekor kambing yang umurnya 2 tahun, yakni ini bagi kambing hutan. Wa in tamahhada dhukuran ajza'ahu zakaru. Ini yang kita berhenti pada minggu yang lepas. Di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu memiliki semua binatangnya semua jantan, yakni dia ada unta misalan, semua untanya jantan. Ini adalah misal penulis ini mengatakan in tamahhadat dhukuran ajza'ahu zakar mutlaqan, maka dibolehkan dia mengeluarkan unta jantan. Apa sebabnya? Sebab dia tidak ada unta betina. Kesemuanya yang dia ada unta yang ini jantan. Lakin yu'khadhu fi 36 ibnu labun aktsar qimatan min ibni labun yu'khadhu fi 50 wa 20 bitaqwimi wa nisbah. Maka di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya diwajibkan yang ini ke atasnya, misalan dia ada 36 yang ini ekor unta misalan, maka diwajibkan dia mengeluarkan bintu labun, tapi dia tidak ada bintu labun dan kesemua untanya semua jantan, maka dia mengeluarkan ibn labun. Akan tetapi jenis ini ibn labun yang dikeluarkan mesti jenis yang baik, lebih baik daripada jenis yang dikeluarkan bagi 25 unta. Ini yang penulis ini mengatakan. Sebab sekarang ini keadaannya adalah semua yang untanya semua jantan, dia tidak ada unta betina, maka dia mengeluarkan ini unta jantan, tapi unta jantan yang dia keluarkan itu mestilah yakni unta jantan yang lebih baik ini daripada apa yang dikeluarkan daripada tahap yang di bawahnya. Jadi kalau dia diwajibkan untuk mengeluarkan bagi 36 yang ekor unta, satu yakni bintu labun, dia tidak ada bintu labun, dia keluarkan ibn labun, maka dia mesti mengeluarkan bintu ibn labun yang
harganya tinggi, lebih tinggi daripada kalau dia mengeluarkan ini bagi 25 ini ekor unta. Ini yang kita membicarakan ini pada minggu yang lepas. Jadi hari ini insya-Allah pengajian kita mula daripada sini. Wa in kanat kulluha siraran. Situasi yang seterusnya penulis ini mengatakan kalau sekiranya kesemua apa kita mengatakan untanya ataupun semua yang ni binatangnya semua yang ni masih kecil. Semua yang ni masih kecil, yang ni tak sampai yang ni kepada had yang mana dikeluarkan sebagai zakat. Lazimahu kabiratun wa in kanat kulluha siraran duna sinil fardi akhadha minha saghira. Kalau sekiranya semua yang ni binatangnya semua binatang ini yang kecil umurnya, yang belum lagi sampai yang ni ke tahap ini kewajipan untuk dikeluarkan sebagai zakat, maka dibolehkan dia mengeluarkan binatang yang kecil. Wa yajtahidu bihaitsu la yusawi bainal qalili wal katsir. Maka dia melakukan yang ni ijtihad untuk mengeluarkan apa yang ni yang terbaik, untuk mengeluarkan yang ni apa yang ni yang terbaik, yang ni sebagai yang ni zakat. Maka dia memberikan misal, mengatakan fa fasilu 36 yakun khairan min fasil 25. Kalau sekiranya yakni unta yakni yang dikeluarkan bagi 36 ini ekor unta, yakni kalau 36 ini ekor unta dikeluarkan ini sebagai zakat, maka ini adalah perkara yang sama seperti mana tadi kita mengatakan, jenis yakni unta yang kecil ini yang dikeluarkan mesti lebih baik daripada apa yang dikeluarkan bagi 25 unta. Apa yang dikeluarkan bagi 36 ekor unta, jenisnya dan kadarnya mesti lebih tinggi daripada apa yang dikeluarkan bagi 25 ekor unta. Wa in kanat kibaran, kalau kesemuanya kibaran wasiraran, ada yang besar, ada yang kecil, ada binatang ternakannya yang besar, ada yang kecil, lazimahu kabiratun, maka wajib dia mengeluarkan yang besar. Dia tidak boleh mengeluarkan yang kecil. Bilakah dibolehkan dia mengeluarkan yang kecil? Kalau sekiranya semua yang binatangnya adalah semua binatangnya kecil. Wa huwa sinul fardil mutaqaddim. Maka kalau dia ada kecil dan besar, maka wajib dia mengeluarkan yang besar ikut kepada umur yang diwajibkan dia keluarkan ini sebagai zakat. Wa in kanat ma'ibah. Bagaimana pula kalau sekiranya semua binatangnya ada keaiban? Maka di sini penulis yang mengatakan akhadha al-aswata fil aib. Dia mengeluarkan yang pertengahan dari segi keaiban. Yakni maksudnya tidak yang terlalu aib dan tidak yang kurang aib. Yakni dia mengeluarkan yang pertengahan. Sebab sekarang keadaannya adalah semua ada keaiban. Semua ada keaiban. Jadi dia memberikan ini misal ini yang seterusnya. Wa in kanat anwa'an ka dha'nin wa ma'izin akhadha min ayyi naw'in sya'a bil qisti. Kalau sekiranya dia ada kambing ini misalan yang berbeza-beza jenis, dia ada kambing biri-biri dan dia ada kambing kampung. Jadi bagaimana dia nak mengeluarkan zakat? Maka dia mengeluarkan zakat yang ini bagi pertengahan. Jadi segala-galanya ini semua kita balik kepada pertengahan. Maka dia memberikan misal fayuqalu law kanat kulluha dha'nan kam tusawi wahidatun minha. Kalau sekiranya semua kambingnya semua kambing biri-biri, maka satu kambing biri-biri itu berapa yang harganya? Dan begitu juga kalau sekiranya semua kambingnya kambing hutan, berapa yang harga bagi satu kambing hutan? Jadi daripada situ dia dapat mengetahui berapa banyak kambing biri-biri dia ada, berapa banyak kambing hutan yang dia ada, dan dia lihat ini kepada jumlahnya dan harganya, dan dia mengambil yang pertengahan. Maka dia mengeluarkan sama ada kambing biri-biri ataupun kambing hutan yang harganya seperti mana yang ditetapkan dalam penentuan pertengahan tadi yang kita membicarakan. Wala tu'khadul hamil, binatang yang hamil tidak diwajibkan untuk kita mengeluarkan ini sebagai zakat, dan amil tidak diwajibkan baginya untuk memilih yang hamil, sebab ini adalah maslahat bagi pemiliknya. Dan begitu juga bagi yang baru yang melahirkan, sebab yang memerlukan menyusukan misalnya kepada anaknya. Jadi tidak diwajibkan. Pertama sekali tidak diwajibkan mengeluarkan binatang yang hamil. Kedua, yang baru yang melahirkan. Yang ketiga, walal fahal. Fahal adalah binatang yang jantan yang digunakan untuk melahirkan ataupun untuk menyebabkan hamil bagi binatang betina yang lain. Maka tidak diwajibkan mengeluarkan yang fahal ini, yang binatang yang jantan ini. Walal khiyar, dan juga tidak diwajibkan mengeluar binatang yang terbaik yang dimiliki oleh pemilik. Walal musammana lil akli,
dan juga tidak diwajibkan mengeluarkan binatang yang banyak daging, ya, mana ini yang gemuk, yang banyak ini isi, yang disembelih untuk dimakan, tidak diwajibkan dikeluarkan itu. Illa an yardal malik, melainkan kalau pemiliknya meredainya. Pemiliknya ini mengatakan, saya nak mengeluarkan yang terbaik apa yang saya milik, maka dia akan mendapatkan pahala yang lebih besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana Allah mengatakan, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan di dalam salah satu daripada ayat ini daripada Al-Quranul Karim, ma tuhibbun lan tanalul, ada ayat ini Allah mengatakan, kamu tidak akan mendapatkan kesempurnaan iman melainkan kamu mengeluarkan apa yang kamu mencintai, apa yang kamu mencintai. Sekarang ini kita pergi kepada yang seterusnya. Ini adalah apa yang dikenali dalam ilmu fiqh sebagai zakat al-khalid. Zakatul khalid. Zakatul khalid ini dia adalah kalau kita ada dua orang yang memiliki binatang misalan, adakah mereka mengeluarkan zakat bagi satu orang ataupun zakat bagi dua orang? Kalau sekiranya binatang mereka campur, jadi kita ada misalan beberapa ekor binatang, dia bercampur misalan, tetapi dia dimiliki oleh dua orang, tetapi mereka di sama kandang. Adakah mereka mengeluarkan zakat bagi satu orang ataupun ini zakat ini bagi dua orang? Ini yang penulis ini membicarakan di sini. Maka penulis ini mengatakan, walau kana baina nafsaini min ahli zakati nisabun mushtarakun minal mashiyati aw ghairiha misla an warithahu aw ghaira mushtarakin bal likullin minhum 20 syatan masalan mumayyaza. Jadi sekarang ini penulis ini mengatakan kalau dua orang daripada ahli zakat mempunyai nisab yang bersama, nisab ini yang bersama, sama ada daripada binatang ternakan ataupun daripada selainnya. Begitu juga dalam jual beli juga, dalam bisnes juga kita ada zakat khalid. Yani kalau sekiranya mereka mengadakan satu syarikah, yani 2-3 orang ini misalan memulakan perniagaan, maka mereka mengeluarkan zakat berdasarkan dengan perniagaan tersebut. Sebab sekarang ini harta mereka sudah menjadi satu. Jadi di sini penulis akan memberikan misal berkenaan dengan bagaimana kalau binatang ternakan itu dicampuri. Jadi dia mengatakan sama ada mereka mewarisi harta ini, seperti misalan 3 adik-beradik misalan mewarisi harta daripada bapa mereka misalan. Maka bagi tiap-tiap daripada mereka memiliki sebahagian daripada harta tersebut, maka dia boleh menjadi khalid ataupun dia boleh dipisahkan. Dia balik ini kepada keadaan. Jadi sekarang ini dia memberikan misal, dia mengatakan aw ghaira mushtarakin bal likullin minhum 20 syatan masalan mumayyazah. Sekarang dia memberikan misal, ada dua orang ini misalan memiliki kambing. Misal ini yang mudah. Jadi tiap-tiap daripada mereka memiliki 20 ekor kambing. Dan seperti mana kita mengetahui 20 ekor kambing belum lagi sampai kepada nisab. Sebab zakat ini bagi kambing adalah 40 kambing. Apabila kambing sampai kepada 40, maka diwajibkan dia mengeluarkan 1 ekor kambing. Tapi sekarang ini kalau sekiranya kita ada 2 orang, tiap-tiap daripada mereka ada 20. Jadi yang pertama ada 20, yang kedua ada 20. Illa annahuma ishtaraka fil mirah. Dan kedua-dua bahagian ini, yakni 20 kambing miliki orang yang pertama dan orang yang kedua, mereka dicampur di dalam satu murah, yakni kandang, ataupun yakni tempat ini masrah. Masrah ini adalah tempat yang sebelum ini mereka keluar ke ladang, mereka akan berkumpul ini di tempat ini. Jadi di sini kalau kandangnya sama dan tempat perkumpulannya sama, mar'a tempat ladang yang kambing-kambing ini berlari dan sebagainya sama, masyrab tempat minum sama, maudi'ul halab iaitu tempat untuk mengeluarkan susu, tempat yakni al-fahl ataupun yakni binatang jantan yang fahl yang digunakan untuk memberanakkan binatang yang lain, dan begitu juga ra'i yakni pengembala dia ini juga sama. Kalau sekiranya semua kambing ini sama tempat kandangnya, sama tempat ladangnya, sama tempat fahalnya, sama tempat minumannya, sama tempat perah yakni susunya, begitu juga bagi benda-benda yang lain, natur wal jarin, maka ini semua adalah istilah ini bagi orang yang menjaga pokok-pokok, yang menjaga lebah dan sebagainya. Maka semuanya sama.
semua yang ni pengembalanya ataupun orang yang menjaga pokoknya, dia adalah sama. Dan begitu juga yakni tempat yang disimpan tanam-tanaman ataupun binatang-binatang sama. Maka di sini penulis mengatakan zakaya zakatar rajuli wahid, maka diwajibkan mereka mengeluarkan zakat bersama. Yang ini apa maksud bersama? Sekarang ini misalan orang yang pertama memiliki 20 ekor kambing, orang yang kedua memiliki 20 ekor kambing. Jadi disebabkan mereka tempat minum sama, tempat berkumpul sama, tempat ladang sama, pengembala sama, maka kita wajib mengeluarkan zakat bagi 40 ekor kambing dan bukan 20 ekor kambing. Orang yang pertama mungkin mengatakan, tapi saya hanya memiliki 20 ekor kambing, belum sampai nisab. Orang yang kedua mengatakan, saya pun memiliki 20 ekor kambing, belum sampai nisab. Kenapa ini diwajibkan kita mengeluarkan ini zakat? Maka di sini kita mengatakan disebabkan ada ishtirak, ada yakni penyamaan di dalam tempat ladang kamu, di pengembala kamu, semuanya tempat yang sama, maka diwajibkan kamu mengeluarkan zakat bersama. Jadi mereka wajib mengeluarkan 1 ekor kambing dalam misal ini. Jadi bagi orang yang pertama, dia mengeluarkan yakni separuh harga, bagi orang yang kedua mengambil yakni separuh harga. Jadi mereka mengeluarkan 1 ekor kambing daripada milik mereka misalan, dan selepas itu yang satu bayar harga yakni bagi separuh yakni kambing kepada yang lain. Jadi ini yang misal yang penulis ini mengatakan, kalau sekiranya kita ada percampuran yakni bagi harta, maka diwajibkan ini mengeluarkan zakat bersama. Dan ini bukan hanya bagi binatang ternakan, juga dia memberikan misal berkenaan dengan zakat tanaman. Kalau sekiranya yakni tanaman yakni misalan tukang jaganya sama dan tempat airnya sama dan sebagainya, juga ini mereka mengeluarkan ini zakat ini yang sama. Melainkan kalau semua ini berbeza, tempat ladang ini berbeza, tempat minuman ini berbeza, tempat memerah susu berbeza, pengembala berbeza, maka mereka mereka mengeluarkan zakat ini masing-masing. Jadi alhamdulillah taala kita telah habis membicarakan tentang zakat ini binatang. Kita sekarang ini masuk ini kepada zakat tanaman. Jadi kita selepas ini zakat ini binatang, penulis ini membicarakan ini tentang zakat ini tanaman, dan mungkin kita baca sedikit saja disebabkan masa. Maka pertama sekali penulis ini mengatakan, la tajibu zakatu fi zar'i illa fima yuqtatu min jinsi ma yastanbituhu al-adamiyun. Jadi ini adalah syarat ini yang pertama, yang mana penulis ini mengatakan bagi zakat ini tanaman tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat bagi tanaman illa fima yuqtat, melainkan makanan itu adalah makanan pokok. Ini dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat ini bagi semua jenis tanaman. Jadi kita kena lihat ini kepada jenis ini tanaman. Kalau sekiranya jenis ini tanaman itu adalah jenis ini makanan yang pokok, seperti apa? Seperti beras. Dia akan memberikan ini misal nanti, seperti beras, seperti gandum, seperti barley, begitu juga yang ini seperti ini apa tu, adas, seperti apa, kacang dal ini misalan. Ini semua adalah makanan-makanan yang dimakan yang ini sebagai yang ini makanan pokok ataupun yang ini makanan yang harian. Maka diwajibkan kita mengeluarkan zakat kalau sekiranya dia adalah makanan pokok. Tetapi kalau sekiranya dia bukan yang ini makanan pokok, yang ini seperti jenis sayur-sayuran yang ini misalan, bukan yang ini jenis yang ini makanan pokok, maka tidak diwajibkan yang ini kita mengeluarkan zakat. Perkara yang kedua adalah dia mengatakan ma yastanbituhul adamiyun, apa yang ini yang ditanam ini oleh manusia, yang dimiliki yang ni. Kalau sekiranya kita ada misalan yang ni pokok di tengah-tengah hutan misalan yang tidak dimiliki orang, maka tidak ada zakat yang ni bagi tanaman yang ni tersebut. Maka dia dimiliki yang ni oleh seseorang, dan dia yang ni ditanam, dan benda yang ditanam itu adalah sesuatu yang dimakan, makanan pokok yang boleh yang ni disimpan. Ini yang mengatakan wa yubasu wa yuddakharu, yang dikeringkan dan juga yang ini dapat ini disimpan. Jadi dia memberikan misal ini kahintatin wa sya'irin wa dhurratin wa aruzin wa adasin wa himsin wa baqilla wal julban wa alas. Ini semua adalah daripada jenis ini makanan-makanan yang diwajibkan ini sebagai makanan pokok, yang ini seperti tadi kita mengatakan ini seperti gandum, seperti barley, seperti jagung, seperti beras, begitu juga ini apa yang kita panggil ini sebagai dal ataupun kacang pul. Ini semua adalah makanan yang dimakan harian. Wala tajibu fi simari illa fi rutabi wal inam,
Bagi buah-buahan, hanya 2 jenis buah-buahan yang diwajibkan zakat, iaitu pertama sekali adalah anggur dan kedua adalah kurma. Selain ini daripada anggur dan kurma, maka tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat. Jadi ini adalah sikit sebanyak ini berkenaan dengan zakat ini tanaman. InsyaAllah ini pada minggu yang akan datang kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti, insyaAllah ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin.